Nos a invita e cientificonan y ingenieronan di SeaMarin, cu ta tumando parti awe na International Conference for Ocean Sciences. Nos a invita nan awe pa bin disfruta di dushi sunset cu nos tin na Zima Rooftop y disfruta y papia cu otro netwerk over di e posibilidadnan cu nan ta mira pa Aruba. Awe nos ta tin un evento, bera, na Universidad di Aruba, unda nos tin awe y mañana nos tin algun cientificonan ta presentando nan proyectonan cu nan ta haciendo, sea na Japon, sea na Colombia, Costa Rica of diferente otro sitionan pa e tema di marine sciences, dus marine biologico, y cientificonan ta papiando over di ki posibilidadnan, ki risiconan cu nos tin cu clima hoy en dia. Como no, na Aruba nos ta un isla, nos ta buscando pa ki posibilidadnan pa un isla como chikito nos of otro isla rond di Caribe, rond di mundo completo, ki risiconan cu tin climate change y con nos mitiga e risiconan aki. Iberostar cu ta kere den esaki como nos Wave of Change movement. Nos ta kere cu nos por yuda den esey y nos ta open pa cualkier tipo di proyecto y posibilidad. Hoy en dia nos no por conserva mas naturalesa. Nos mester inverti den naturalesa. Anto nos como Iberostar ta kere den esaki tambe y nos ta habri porta y kier traha cu cualkier stakeholders, key stakeholders pa traha pa beneficia Aruba su naturalesa. Iberostar kier uno traha cupo pa trabou, seguramente, pero tambe nos kier crea e fondonan, cu pre-competitive, dus sector priva, pa aki otro trabou pa traha na Aruba. Mas bista pa di waste management, nos kier recicla plastic, nos kier busca manera pa traha compostahe di organic matter, di resto di cuminda, di resto di matanan. Nos kier crea un fondo nobo y tambe un sector nobo, no solamente den turismo, pero cu turismo por yuda e naturalesa di Aruba y yuda e ciudadanonan na Aruba. E seminario aki ta mas habri pa cientificonan, ingenieronan di marine sciences, pero si nos ta usa tur e informacion aki y implement'e den Aruba su naturalesa. Iberostar ta pa scucha, pa comprende ki ta e retonan di Aruba, asina cu nos conocemento y nos expertise cu nos tin rond mundo, nos kier implementa cambionan y yuda e fundacionnan yega na metanan. Nos tin International Conference of Marine Science, anto esaki ta un conferencia internacional cu a cuminsa door di CEMARIN, Center of Excellence of Marine Institutes, cu ta un colaboracion di Colombia cu Alemania. Anto nos a trece tur cientificonan rond di mundo, eigenlijk, na Aruba, pa papia over di marine science. Anto papia over di issues cu nos tin den lama y con nos for di islanan por yuda resolve e problemanan. Nos tin awor aki un cantidad di cientifico cu a bin Aruba, eigenlijk, nos tin e chapel, e aula di Universidad di Aruba yen di hende cu a bin di afo, pa papia over di challenges cu nos tin, pa nos tin algo cu ta special. Anto nos tin un combinacion di, ja, cultura, di cultura cientifico tambe di Hulanda, di Latinoamerica, di America, mes. Anto tur hende tambe akinan, for di Japan, for di Colombia, for di Madagascar, for di Philippines, for di Alemania, pa wak con nos por deal cu nos mangrovenan, con nos por deal cu nos coralnan, con nos por deal cu nos fisheries, tur issues cu nos tin, ja, cu coastal erosion, dus hopi di diferente problematica cu nos tin, nos ta papiando di esey, pero ta mesun problemanan cu nos tin rond mundo, eigenlijk. Anto nos ta purba asina for di otro aki na Aruba. Anto, tur cientificonan ta bisando mi 2 aña pasa cu m'a trece idea di trece conferencia aki na Aruba. Anto bisa ban Aruba. E ta dushi, no? E ta aantrekkelijk pa cientifico mes, no? As we continue, I want to ask Lynn Santos. She's a biologist, has been working on sustainable tourism for a very long time. I'm going to talk about We were very honored to be invited to be part of the International Conference on Marine Sciences, to be hosted here at the University of Aruba. By the way, that's a beautiful place to learn. And we presented some of the efforts we have done in the company towards sustainability, transition to a more responsible tourism model in each one of the destinations we work at. It's a very interesting reaction because we were the only private company presenting in a scientific conferences where most of the people are working in scientific research facilities. So I think it was well received. Many of the efforts that we have done are related with sciences, so they are well received and kind of surprising to have these activities, this Investment in science from private sector. So I think we have created many good relationships and very good opportunities to collaborate with local scientists. The key point is that we can do better on a tourism model, and we are working in every aspect that we have, the social aspect, the environmental, the scientific, the business operation model, in order to have a better tourism. A tourism that thrives positive impacts in each one of the destinations we work at, that collaborates and creates alliance and join the effort, the local efforts that the scientists and the local NGOs are doing in each one of the destinations, and that we can support to grow the livelihood in the area. We are open to talk, we are open to learn, and we are here to listen to you. Masha danki.